Cov no nce seb yuav ua cas, yuav pais dab tsi os, peb sim ntsia saib. Cov no yuav nce laj kab mus dab tsi os. Koj rhuav koj pw koj zov. Txeeg os koj zov. Tag kis tuaj mas rhuav mas. Ib ntsis los ces koj rov qab. Cov no mus dab tsi ua ceev tag no tiag seb os. Seb mus dab tsi lawm. Kuv yeej nqa ib lub ib rab tuaj. Kuv yeej nqa ib rab txuas tuaj mas tab sis mas nqa txuas nkag tiam ib si. Ces txiv huab tais nyob saud xwb ne. Ces lwm no nyob saud xwb ne. Cov no khawb neeg mob koj cov no na. Koj lig thiab ntag los koj tsis hais niam li. Koj lig thiab ntag mog. Cov tsis peb cov no ces tsis muaj lub dim li ntshav. Ua zoo ua zoo, muaj tsis thaj. Cov no xyov yuav mus dab tsi lauj, lam saib tso. Seb os, yuav mus dab tsi os. Saib seb os. Cov no xyov yuav mus dab tsi paub li no. Cov no xyov yog nws mus nws tus quav dab tsi li. Lam lawv qab saib yuav mus dab tsi tso nws. Kooj me nyuam ntoo no kiag ntag. Ua cas tuaj kuv twb nug tus. Peb laij dav dav na, peb nyob mas peb laij dav dav, tej no peb laij tag pug pem, nram roob no peb laij puag nrad li os. Kuv nco qab hais tias peb taug kev, peb taug kev ntawd ces kiag qhov no xwb na. Lawv yeej muab ntaj na yog laus. Ne nyob hauv no ne. Tom no, tom yog los kuv hais tom no thiab. Nyob pem, lawv yeej muab khob tais muab xi mas na. Pem koj, pem koj. Yog pem no pob los. Peb tsis nqa rab txuas tuaj es. Haib tas tas li na, cov no xyov ua dab tsi tsis paub li lawm. Nws lub qhov nyob kiag no. Thaum peb tuaj thab paj mas nws tseem ua cov niag Cov nroj no me los? Thaum nej tuaj cov nroj no tseem me los? Quav nplej, lawv ua teb na es quav nplej thiab. Tej no mas do du pom kab tsab. Txij hauv caug txij qhov no zawv na yog. Es quav nplej tseem pom pom quav nplej. Peb saib tag li no peb rov qab na. Peb nqa cov pob zeb no mus teem. Neeg xoom xam. Ua haib haib ua tsis tau lawm. Tsis tau. Cov pob zeb qub los tso rau. Nej tsum niam laus mas ob qw ib zaug ob qw ib zaug a. Ces cov no yog cov phab ntsa qub uas thaum peb nyob xyoo 71 ntawd. Cov no yog cov phab ntsa tshiab. Qhov no ces yog lawv muab cov laj zeb no qub no rov qab los teem tej ntug ntxa na. Ob hnub luag tuaj ua liaj ua teb los luag thiaj li tsis No cov neeg ua hauj lwm na, ua hauj lwm rau ntawm peb qhov chaw no. Teb nqa hlo thiab, ua zoo kawg li. Cev tes mas hais xwb. Tus no yog txiv npawv na. Tus ntawm no yog txiv hluas Nplooj, tus tswv ntxa no, tus tub ntag. Yog hais tias nej tsis pais pem los nej ces koj twb tseg ces kuv txiv na yom. Ces tej kuv txiv tuaj xa tsheb. Tab tom ua ke zoo siab rau hauv no rau cov kwv tij neej tsa uas tuaj pab pab ua dag pab zog na. Qhov no yog yuav ua sawv daws tsaug. Peb tab tom pib yuav phib thi yuav ua sawv daws tsaug na. Ua lub tsev laus no ua kom txhij kom txhua rau hauv no ces hnub no ces peb ua tau lawm os. Tag li no ces peb yuav mus vaj mus tsev nawb. Cov no mas peb tuaj ua colonial Tooj Vas lub ntxa mas peb coj ib co thab ham tuaj poob kas tuas na, hnub qub daj tswb rhuv xwb os. No, tus nram qab no lub npe hu ua Mos Sw Toos na. Ho tus nrab nrab no hu ua Ntxhw, tus pem toj no hu ua Nuj Txeeg Neej, tus tom no hu ua Thaub Xwm Xam. Haib tiag tiag. Tag nrho peb cov neeg nyob hauv no, cov neeg ua hauj lwm hnub no peb tuaj ua lub ntxa no na, kuv cov me txheeb ze phooj ywg peb coob npaum li no, cov txiv neej xwb tag nrho li no na. Tag nrho li no sawv daws maj mam ua zoo saib os. Tag nrho cov me phooj ywg, nej pab saib na, peb tuaj ua peb yawg Tooj Vas lub ntxa ntawm no, Looj Ceeb no. Ib ob peb. Ok, zoo kawg li lauj. Kuv yog Phoo Cas Tus Vas Khoo cov no tuaj ua hauj lwm lawm. Hnub no peb ua tau lawm na, lub ntxa peb xaus li no peb ua kev zoo siab, peb foom koob foom hmoov rau peb txiv yawg Tooj Vas no kom nws mus los nws mus dawb mus zoo, kom nws ho pab koob pab hmoov los rau tej tom qab kom lawv ho khwv tau noj tau haus kom lawv nyab xeeb. Hnub no ces lawv kuj muab kev zoo siab coob leej coob tus ntawm no na. Pais ze zog. Nej tus muam phauj yawg laus nej tuaj pab peb, peb niam peb txiv nws tau los nyob thaj chaw no tau ntev niaj ntau xyoo, ces peb kuj rov qab tuaj tsis txog, sim hnub no peb tuaj txog neb ob tug muam phauj yawg laus, lus zoo los neb tuaj hais rau peb, lus phem los neb tuaj cheem, peb kuj tsis muaj dab tsi. Hnub no tsuas hais rau neb ob tug muam phauj yawg laus tias peb cov me nyuam los txog ntawm peb tsev neeg xeem Lauj, tag qhov ntawd yog peb tsev neeg Txooj Tub, peb tsis muaj dab tsi rau neb, peb muab ib qho khoom plig rau neb nco qab tias neb tseem muaj ib co kwv cov tij, cov dab laug, cov nkauj muam nraug nus zoo li no, neb thiaj tuaj muam phauj ua neb tsaug na. Es tsis muaj dab tsi rau neb ces muab ib leeg ib lub hnab ntawv xwb, neb coj mus yog tias yam zoo siv los siv, yam tsis zoo siv los nej muab khaws cia na. Ua no na, Hauv Nplooj na, thiab Xyooj Npis thiab Xyooj Nthais. Hnub no nej yog tub yog nyab yog kwv yog tij, nej ntsia Tooj Vas, nej yog Tooj Vas cov me nyuam, koj yog Tooj Vas tus tub hlob, koj yog ib tug tsim li nco txog Tooj Vas koob hmoov yug koj. Hnub no koj tso tsis tau tseg, nws txawm ncaim koj lawm los koj tseem tuaj ua ib lub tsev zoo rau nws. Koj ua lub tsev ntsa li iab tsuag ncej zeb ncej tsuas rau nws. Tom ntej no mus kom koj tu tub tu kiv puv vaj puv tsev, ua qoob los kom puv txhab. Tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, khwv nyiaj txiag puv nais. Kom koj xeeb leej xeeb txwv, koj cuab kwv tij, tom ntej no kom tau nom tau tswv nrog luag ua, kom ua kom rau teb chaws qhuas koj no lawm mog. Rau koj yav no lawm tod kom koj tsuas muaj noj qab nyob zoo, tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj xaiv muaj lus, koj lub neej tsuas muaj zoo ntseg los mus no. Koj txiv hais li ntawd lawm, koom koob koom hmoov rau koj. Hnub no mas kom koj noj qab nyob zoo, tsis muaj mob muaj nkeeg, koj txoj sia kom ntev dhawv li tus dej tsis paub tu. Khwv nyiaj khwv txiaj los kom tsuas muaj ntsu vo, txoj sia los kom muaj nrog luag nyob. Tu tub tu kiv kom ciaj nom ciaj tswv, kom muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw no na mog. Tooj Vas hais li rau koj lawm. Tam sim no mas koj txiv muab koob muab hmoov rau koj na, koj khaws mus cia, koj pham kuv koj tsav koj lub neej mus tom 1000. Txiv muab koob hmoov koj muab dej kiag na. Npawg, koj yog kwv yog tij, koj yog nws tus kwv, hnub no koj pom tau hais tias nws lub vaj lub tsev puas lawm, koj nrog tub Nplooj los kho lub vaj lub tsev ntseg los tsuas yij yij tsuas. Yav no lawm tod kom koj tu tub los kom tsim txiaj, tu ntxhais los kom zoo nkauj, kom koj ua neej kom xyov huab xyov seem, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv nas, ua qoob loo kom puv txhab, tu tub tu kiv kom tau nrog luag ua nom ua tswv ua faj ua fwv. Yav no lawm tom ntej mas koj yuav tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj xaiv muaj lus, koj yuav nyob dawb nyob huv no ne mog. Tooj Vas, nws muab koob muab hmoov rau koj, yav no lawm tod koj khwv kom tau nyiaj khwv kom tau kub no. Ntxhais na, koj yog nyab, hnub no mas nej sawv daws pom hais tias nej yawg Tooj Vas, koj yog txiv Tooj Vas no mas nws lub tsev puas tas lawm. Neb ob niam txiv pom tau nws hlub tshua nws, neb los kho nws vaj nws tsev ntseg los, tsuas yij yij tsuas lawm. Yav no lawm tod nej yuav khwv kom tau nyiaj, khwv kom tau kub, nej lub siab xav li cas mas khwv kom tau li ntawd. Tub ki kom puv vaj puv tsev, ua qoob loo puv txhab, khwv nyiaj khwv txiaj kom puv nas, ua neej kom xwm teb xwm chaw. Yav no lawm tod niam mloog tij qhuab tij mloog niam hu, ua neej kom zoo mus, ntsig los kom xwm teb xwm chaw, txhob ua rau luag hais, txhob ua rau luag tawb. Yav no lawm tod mas nej lub neej tsuas muaj zoo mus. Tooj Vam hais li ntawd na, hais rau kuv hais rau nej kiag Hmoob koob hmoov. Kuv nrog nej na, coj mus noj tsis tau qab haus tsis tau ntsis os. Rau kuv xav lub thiab. Ntawm no mas no na, tsoom kwv tsoom tij os, xeeb leej xeeb ntxwv kwv tij neej tsa, sawv daws hlub tshua Tooj Vam thiab Vauv Nplooj nkawd thiab Tooj Npis lawv, nej sawv daws tuaj pom nkawd tuaj kho nkawd txiv ntxa, nej sawv daws tuaj poog pog tuaj pab nkawd, tsav nkawd lub vaj lub tsev kom zoo los, tsis ntsej yeeb ntsej tsuas lawm. Yav no lawm tod kom nej cov tub cov kiv, kuv cov kwv cov tij, Tooj Vam cov, nej yog Tooj Vam cov lub lam npam phaib. Yav no lawm tod kom nej noj qab nyob zoo, kom nej ua neej ntev dhawv, txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob muaj xaiv muaj lus, kom li nej nyob deb deb txug huv ntag. Saib npe rau koj txiv saib. Npaj no ces peb ho koob muab hmoov rau sawv daws tag lawm na. Txiv hais txiv ntag, koj muab. Oo hais os. Hais li cas rau peb sawv daws no tias tuaj pab dag pab zog. Tus no ua tau txaus luag luaj li. Muab kuv los tau, tsis tau leej twg li. Yawg laus sawv pem, yawg laus pem thiab, yawg laus pem thiab. Koj npais pem mas. Nej cov koj cov laus sawv daws hais peb los kiag xwb. Hais leej twg hais lawm yam nkaus. Kuv kuj zoo siab hais tias hnub no nej sawv daws kuj tag nrho tuaj qhov no, yog tsis muaj nej sawv daws tuaj qhov no hnub no peb qhov hauj lwm no yeej tsis tiav yom. Wb kuj npaj hais tias wb yuav los ua wb txiv yawg lub tsev, kho wb txiv yawg lub tsev. Wb hais ib los xwb los nej sawv daws kuj laug nej lub sij hawm tuaj pab wb ua thiaj li tiav, nws tsis yog qhov yooj yim. Yog tsis muaj nej sawv daws kub teg kub taw npaum li no wb yeej ua tsis tau es wb ua nej sawv daws tsaug na. Ua nej sawv daws tsaug tag nrho, tsis tuav nej tus npe li os, hais luam tag nrho ua nej sawv daws tsaug tag nrho qhov nyob qhov no. Es wb yuav muab ib qho nab cai rau nej sawv daws coj pais yuav dej haus li ntawd xwb. Wb tsis muaj dab tsi ntau rau nej, txawm ntau txawm tsawg los nej txhob tu siab, nej sawv daws zoo siab ces nej sawv daws tau tuaj pab wb thiab wb ho muab ib leeg ob peb phav rau nej yuav dej taug kev xwb na. Txheeb ke koj los kiag ntawm no na. Nom Tub a. Phaj Tij Nom Tub, Phaj Tij, Phaj Tij Nom Tub. Phaj Tij Nom Tub, Phaj Tij. Peb cov me nyuam peb muab tau rau nej cov ua neej ua tsav, ua tij los nej, los nej. Ces neeg tswb yaj nyob qhov twg, neeg tswb yaj ntawm no. Nyias muaj nyias, nyias muaj nyias. Neeg tswb yaj. Leej twg yuav mom li xub ntawm no. Tshav kub kub thaj tsis dab zoo nkauj. Tshav kub thiaj me npis no los nkaus yeej tsis zoo. Lub tseem pom tseeb zoo. Lub kom, thaj pom tseeb tug. Kuv lub pom tsis tshua zoo. Xeem Yaj. Ua nej sawv daws tsaug na, nej tuaj pab pab peb thiaj ua tiav na. Ib qho dej rau nej sawv daws txhob tu siab. Nej hais tias yog peb yog nej, nej yog peb no xwb na, tsis, yuav tsis muaj dab tsi li na. Tswj Hwm Lis. Leej twg yog Tswj Hwm Lis? Ua tsaug na, nej tuaj pab peb thiaj ua tiav, ib qho dej rau nej txhob tu siab na, ua nej sawv daws tsaug na. Ces Mom Vaj Yaj no xwb, Mom Vaj Yaj. Ua nej sawv daws tsaug na, ib qho dej xwb txhob tu siab na. Ua nej sawv daws tsaug, tsis muaj nej pab mas peb yeej ua tsis tiav na. Thaij, tsis thaij, koj tsis ntoo kuv muam. Kuv nyiam yog lub koob no thiaj li tshiab tiag. Tais Maiv, Tais Maiv, Kos Yaj, Kos Yaj tom no na, Kos Yaj. Qhov ntawm koj mas nws yog nws. Ntsia lawv sib yig seb lom zem thiab lauj. Peb saib lawv muab khoom plig na. Stacy nyob ze tshaj plaws li ntag na. Ua neb tsaug na, neb tsis cia li, neb tseem muab dej siab rau peb lawm thiab. Neb muab me, neb muab me ntsis rau peb los kom neb mus haj yam tau ntau no na. Hnub no peb ua kev zoo siab tag rau ntawm no na. Laib os. Lub ntxa zoo li no kuj zoo nkauj kawg thiab os kuv tsoom phooj ywg. Hnub no peb ua kev zoo siab tag li no rau ntawm es peb yawg Tooj Vas lub ntxa no lawm ces peb thaij tso tseg li no na. Peb saib li no, nyob nyob lwm niaj lwm zaus peb ho sib ntsib dua cov phooj ywg es nej ho pab saib thiab. Tej leej twg ho hlub tshua txog peb yawg Tooj Vas no los ho pab peb saib ntawm no thiab. Es ho pab peb tsa tes rau ntawm peb lub YouTube no thiab. Kuv yog Xis Yaj Channel nawb.